show cause hearing. Audiencia pública. To have a criminal record. Tener antecedentes penales. To grant interim release. Conceder la libertad provisional. To release on bail. Libertad bajo fianza. To release on reconnaissance. Libertad bajo fianza. To sign an undertaking. Firmar un compromiso. To appear. Comparecer. To show cause why the accused should not be released. Exponer los motivos por los que el acusado no debe ser puesto en libertad. To be taken or brought before a judge. Comparecer ante el juez. To remand in custody. Prisión preventiva. To hold in pretrial detention. Ser detenido. Prisión preventiva. Ser detenido. To be held in custody. Prisión preventiva. To be unfit to stand trial. Estar incapacitado para ser juzgado. To be in jail or in prison. Estar en la cárcel o en prisión. To be imprisoned or incarcerated. Ser encarcelado o encarcelada. To be caught in the act. Ser sorprendido en flagrante delito. To be liable to a term of imprisonment. Ser condenado a una pena de prisión. To allow the Crown's argument. Admitir la alegación de la corona. To set a date for a preliminary inquiry. Fijar una fecha para la investigación preliminar. To reside at a fixed address. Residir en un domicilio fijo. To secure the appearance of the accused before the court. Garantizar la comparecencia del acusado ante el tribunal. To impose conditions or terms on the accused. Imponer condiciones al acusado. In the public interest. En el interés público. To order that the accused be detained. Ordenar la detención del acusado. To dismiss the application for release. Desestimar la solicitud de puesta en libertad. To remand the accused for observation. Ordenar la prisión preventiva del acusado. To present oneself for trial. Presentarse a juicio. To stand trial. Comparecer en juicio. Justified detention. Detención justificada. Detention is justified. La detención es justificada. To deposit an amount of money. Depositar una cantidad de dinero. Application for review. Solicitud de revisión. Inquiry on detention. Investigación sobre la detención. Recognizance with or without sureties. With or without a deposit. Reconocimiento con o sin fianza. Con o sin depósito. The seriousness of the offense. La gravedad del delito. Territorial jurisdiction of the court. Competencia territorial del tribunal. An arrest warrant endorsed by a judge. Orden de detención refrendada por un juez. Attendance by the accused. Comparecencia del acusado. Preponderant evidence. Prueba preponderante. A preponderance of evidence. Una preponderancia de pruebas. A judge's discretionary power. El poder discrecional de un juez. A promise with conditions.
Una promesa con condiciones. The probability of conviction. La probabilidad de condena. On the primary, secondary, or tertiary grounds. Por los motivos principales, secundarios o terciarios. Evidence. Pruebas. The evidence can be summed up as follows. Las pruebas pueden ser resumidas de la siguiente facts are disputed forma at issue. Los hechos son controvertidos en litigio. Briefly, the relevant facts are as follows. Brevemente, los hechos relevantes son los siguientes. The evidence has shown that. Las pruebas han demostrado que. It was shown or proven that. Se ha demostrado o it's an established fact that. Es un hecho establecido que. To adduce, proffer, produce, call, lead, or submit evidence. Aportar, ofrecer, producir, llamar, conducir, presentar pruebas. With regard to the circumstances surrounding the commission of the offense, the prosecution has called to the. Con respecto a la circunstancia que rodearon la comisión del delito, la acusación ha llamado a la. The accused has admitted that. El acusado ha admitido having heard que, all the evidence, tras escuchar todas las pruebas, court rulings on evidence, resoluciones judiciales the evidence sobre leads me to conclude that. Las pruebas me llevan a concluir que the evidence as a whole clearly reveals that. Las pruebas en su conjunto revelan there is insufficient evidence to conclude in favor of. No hay pruebas suficiente para concluir a favor de. Court rulings on evidence. Resoluciones judiciales sobre I respectfully submit that. Respetuosamente sostengo que. I am firmly convinced that. Estoy firmemente convencido de que. I believe the prosecution has proven beyond a reasonable doubt all essential elements of the offense with which the accused is charged. Creo que la acusación ha probado más allá de toda duda razonable todos los elementos esenciales del delito que se ha. I believe the prosecution has not discharged the burden of proof. Creo que la acusación no ha cumplido con la carga de la prueba. Arguments. Argumentos. The defense states that. La defensa afirma que. The defense contends, maintains, or claims that. La defensa sostiene o afirma que. The defense has shown, pointed out that. La defensa ha demostrado o señalado. The defense has suggested or submitted that. La defensa ha sugerido o presentado que. The defense's position can be summed up as follows. La posición de la defensa puede resumirse como. The prosecution has brought up the fact that. La acusación ha planteado que. The main ground put forward by the defense is. El principal motivo alegado por la defensa es. This brings us to the defense's main argument, which claims that. Esto nos lleva al argumento principal de la defensa que afirma que. This argument is twofold. Firstly, Mr. So-and-so claims that. Este argumento tiene dos vertientes. En primer lugar, el señor Court X alega que resoluciones judiciales sobre I agree with the defense's argument.
Estoy de acuerdo con el argumento de la defensa. There is no legal basis for this argument. Este argumento carece de base jurídica. The court dismisses the argument that el tribunal rechaza el argumento de que the main ground upheld by the court is el principal motivo sostenido por el tribunal. The submission has a certain value or worth. Esta alegación tiene cierto valor o valía. I am allowing the defense's argument. Estimo el argumento de la defensa. The motion is granted or dismissed. Se estima o desestima la petición. Court findings / comments. Conclusiones. In view of the defense's admission and the prosecution's evidence, it is clear. A la vista de la admisión de la defensa y de las pruebas de la acusación, que aclaró que voluntarily, without hesitation and without contradicting himself. El acusado ha respondido a todas las preguntas voluntariamente, sin vacilar y sin contradecirse. Esta versión de los hechos es verosímil o inverosímil. The testimony is credible. It's worthy of belief. Este testimonio es creíble, digno de creerse. The testimony contains blatant contradictions, is blatantly contradictory. Este testimonio contiene contradicciones flagrantes. Es flagrantemente the following objections or observations must be made. Hay que hacer las siguientes objeciones o observaciones. Me parece obvio que the court appreciates, finds, and admits that el tribunal aprecia, encuentra y admite. In the case at hand, it is perfectly clear that en el caso que nos ocupa, está perfectamente it is claro a fact that es un hecho que it is accepted that se admite que it has been established that se ha establecido que there is no doubt in the court's mind that no hay duda en la mente del tribunal. It is a question of credibility. Es una cuestión de credibilidad. In the case at bar, en el presente caso, the different constituent elements of the criminal code and other statutes are referred to as follows. Se hace referencia a los diferentes elementos constitutivos del Código Penal y otros estatutos. Section, subsection, paragraph, subparagraph, clause, and subclause. Ley, división 1, división A, subdivisión, sección 1, apartado 1, apartado A, apartado I, cláusula A, subcláusula 1.